Derin nefes. Ver. Peki, şimdi bir de sırtımıza bakalım Ay, mı? çok güzeldi. Teşekkür ederim. Gevşek bırak. Gevşek. Ay çok Ver. Çok güzel. Nasılız? süperim. İyi miyiz? Harikayım, muhteşemim. Çok Hasta güzel. gelip sağlam çıkmak diye bunu derim ben. Harika, tamam o zaman. Çok geçmiş olsun. Teşekkür ederim, çok sağ olun.